Vai ia ʻoku faʻa lau ki ai e kau punake. Ko e vai ko Vahenga. Vai ko Lelea ʻi hē, pea ko e vai ko Vahenga naʻe tuʻu ʻi he fale, ʻi he foʻi ʻēlia ko eni. Pea naʻe ʻikai toe hela e kau ngāue he ʻutu vai ke fai ʻaki e ngāue. Naʻa nau ngāueʻaki pē vai. Ke fufulu ai foʻi ʻakau pea toki ʻave ki he mīsini tatau. ʻA ia ko hono ʻuhinga, ʻa e vai ko Vahenga. Hangē ʻoku tuʻu lotoloto. Hangē ko e fuʻu kau faiva. Matavai ʻe fiha mei ʻItalau ʻo aʻu mai ki heni. Pea matavai mei fiha pea mei ʻUtulangivaka ʻo aʻu mai ki heni. Pea ko e vai eni ʻoku tuʻu lotoloto. ʻO hangē ha fuʻu vahenga ʻi ha faiva. Pea ʻi ai pea mo e fanga. ʻOku toe lau pē ki ai punake. Ko e fanga leʻo vale. Naʻe ngāueʻaki ia ʻe he kau folau. Tau mai ngaahi vaka muli he taimi ko ē. Pea ko e haʻu ko ē ʻenau fanga kiʻi vaka fokotuʻu. Naʻe ʻikai toe ʻi ai ha ʻēlia ia heni naʻe tokamālie ke haʻu ʻo tokaʻone ʻenau fanga kiʻi vaka. Ko e ʻēlia pē ko eni. Tafaʻaki pē ʻo e vai ki Lelea. Pea ko e haʻu ko ē fanga kiʻi vaka, ʻosi maau atu e kāinga ʻo ʻUlukālala. Mo ʻenau hangē ha fakamāketi, foʻi ʻakau kehekehe, mo e ngāue fakameʻa ʻa e finemātuʻa fefine. Pea ko e hake mai ko ē e kau folau, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe fakatonulea ke poto he lea, ha lea he taimi ko ia. Aʻu ke lea fakapālangi. Ko e meʻa pē naʻe fai ko ʻenau ngongone pē. Ngongone pē mo tūtū mo fakatātā, ʻo fai pē, fai pē, ʻo femahinoʻaki. Pea toki fai fefakatauʻaki. Pea ui ai e fanga, ko e fanga leʻo vale. Pea ko e ongo kolo ia ʻe ua, naʻe ʻi he fanga ko eni. Pea ko e meʻapango, kuo tanu ia he taimi ni, ʻi he fakalakalaka, ka ʻoku tonu pē ai ʻa e ongo ngāueʻanga ko eni. Pea ko e aʻu ki, talu mei ʻaneafi tuʻuta mai ʻa e haʻele. ʻAnolo, ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻoku pehē ai. Talu tuʻuta mai ʻa e haʻele ʻaneafi mo e malumalu, angiangi iiki e matangi. Pea huni e lolo ʻa Halaevalu. Pea moʻoni pē ia. Lau pē siʻi ʻEiki, Taulangapua Talefusi. He ko e siʻi ʻEiki ʻa, ko e lau pē siʻi ʻanga pē eni. Pea ko ia, moʻoni e lau ʻa e kiʻi motuʻa ʻe taha ʻoku ne kiʻi laulau. ʻO ka huni e lolo ʻa Halaevalu, pea lanulangi ʻene fotu. Fakalava ʻi ʻumata ʻene tuʻu, ʻatalua he vai ko Lelea. Pea mapuna hangē ha vai fā, pe ha fala kuo fofola. ʻAho ni ia. ʻO fola e fala, kae haʻelea e tama tuʻi he ʻaho ni. Ke fakakakato e ngaahi fatongia he ʻaho ni. Ko ia pē ē, ʻAnolo, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito ē Moala, pea ʻio, fua ke pehē ʻaho ni e ngaahi tohi ko ia mei he Friendly Island Bookshop ki heʻene ʻAfio, ʻa ia hono hifaki ko ia tohi ko ia, talanoa ko ia ʻo Vēsoni, ko ʻUlukālala ʻi Feletoa, ko e Fakaevaha ko ia ʻi Malinoa, ko e Faʻē mo e Fānau Kaivai. ʻA ia ko e ngaahi tohi ia, fai hono hifaki ko ia. He ʻoku ʻi ai foki e ʻōfisi eni ʻo e Friendly Island Bookshop, ko ia ʻa e Siasi Uēsiliana, ʻi he Funga Lelea Business Complex. Ko ia ngaahi tohi ko ia ʻa Naisolo mo Melenaite, ʻe hifoaki ʻa e tohi ko ia ʻEne ʻAfio ia, hono foaki ange ki Heʻene ʻAfio ia ʻi he ʻaho ni, kau fakataha ʻi he kātoanga. Ko ia fakataha pē, tau kei kau fakataha pē ʻa kimoutolu ko ia, tapa kotoa pē ʻo māmani fuli pē. Kia kimoutolu ko ia, fakamālō pē kia Rose, Rose Halevete. Pea fakamālō atu ʻaupito, fakafaingamālie ʻi he meʻa kotoa kae lava ke ʻinasi kātoa e fāmili māmani fuli pē, pea mo e kāinga ʻi he kātoanga ko ia, maʻalali ko ia ʻi he ʻaho ni, ʻa e Funga Lelea Business Complex ko eni ʻi loto Neiafu. Mou meʻa mai pē ki he fakamatala ko ia ʻa Moala, e lau pē siʻi ʻEiki ko ia ʻa e Funga Lelea, ʻa hono ʻea pehē foki ki he huni ko ena ʻa e lolo Halaevalu, ko e lanu mata ko e funga ʻo e fonua. Mo e kei talitali pē eni ke tūʻuta ko ia ʻa ʻEne ʻAfio. ʻi he funga alēlea. ʻOnonga ia ko e kau fefine ena ʻoku nau fakaʻaongaʻi e fasi māfana mo hono talitali. ʻOku ʻosi heni foki ʻa Carson, ʻa ia ko e pule lahi ia ko eni ʻo e Mrs Complex ko eni ʻa e funga alēlea. Lava mai mo kinautolu e tuofāfine mei Tonga, ʻa ʻUtana Taumoepeau, pehē foki ki he fānau mo e makapuna mo e fāmili kotoa ʻoku nau kātoa ʻi he lolo, ʻi he kātoanga ko ia ʻo e ʻaho ni. Ko e tuʻu ko ia ko ē ʻa e polokalama, ʻa ia fakafuofua foki ko e hoko ʻa e 11 ʻe tūʻuta ai ʻa ʻEne ʻAfio ʻi he funga alēlea. Pea hoko atu foki ki he fakasoa fonua, ko e tokotaha ko ia fakataulama ʻo e ʻaho ni, ʻa e Master of Ceremony, ko Taimifolau ʻAehau, ʻa Polutele Tuihalamaka. Ko e himi kamata ʻe fakahoko atu ia ʻe ʻUtana Taumoepeau. Ko e folofola ʻe fakahoko atu ia ʻe Faifekau Pule, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga Vahefonua Vavaʻu, Faifekau Liuaki Fungalei. Ko e lotu, ko e Faifekau Sea ʻo e vāhenga Vavaʻu ia ʻo e Siasi Uēsiliana, ko Faifekau Tuʻipulotu Faletau. Pea ʻe fakahoko atu ki he ngāue ko ē kuo lava, ʻe fakahoko atu pē ia ʻe he foha ʻo Carson, ko Otto Gustav Senf. Pehē foki ki hono tāpuakiʻi ko ia e funga alēlea Business Complex, ʻe Faifekau Tēvita Tapueluelu, ʻa ia ko e faifekau ia ʻa e fāmili. Pea, ʻio, pea hoko atu ki ha ʻanitema. ʻOku ʻi heni foki ʻa e ongo hiva ʻe ua. Ko e hiva lahi ʻa e Palokia Neiafu. Pehē foki ki he hiva lahi ko ia ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga ʻo Neiafu. ʻA ia ko e faihiva ko Manumanu Melie Tūtoe ʻa e Siasi Uēsiliana, pea pehē foki ki he faihiva ʻa e hiva ko eni ʻa e Katolika. Te nau kau mo kinautolu ʻi he kātoanga ko ē ʻaho ni ko Lualala Siasau. Ko ia, taimi ni ko ena hoko atu e māfana ʻa e kau tangata mo e kau fefine, talitali ko ē ʻEne ʻAfio ʻi he, ko ia, fakamālō ai pē kia Rose, mo kimoutolu, pehē foki kia Maile, Maile Heimuli, mo kimoutolu kātoa mei Nuʻusila, pehē kia Lady Robin Tuʻivakanō, pea ki Pilitānia Lahi, pehē foki kia Losaline, Losaline. ʻA e ʻofefine ko ia Tuʻivakanō, pea mo Lady Robin Tuʻivakanō, ʻi ai talitali fiefia moutolu Losaline, mei Nuʻusila ia, pehē foki kia, pea ʻo Harriet, Harriet. Ko ia ʻoku ʻi ai talitali fiefia moutolu, pehē foki kau mamata mai mei ʻAositelēlia, mei Brisbane, kau Neiafu, kia Heuifanga, Heuifanga Tupou Taufa, pehē foki kia Melengauamo, kae ʻumaʻā foki moutolu ko ia ʻoku mou meʻa mai, pehē kia Irene Niumataevalu, mo moutolu kātoa, ko e faifekau ʻAlamoti Pasina Lavaki, moutolu kai talitali fiefia moutolu. Aʻu atu ai pē ki tuʻapuleʻanga mo māmani lahi, Siamane. Fakamatala ko ē ʻa e aʻu mai ko ē ki he ʻaho ni, ʻa e tukuʻau mai pisinisi, naʻe taimi naʻe houhou, taimi naʻe tofuki ʻa e tahi, ʻa e taimi naʻe ʻuhoʻuha, hangē ko ia ko e tau lahi ko ē hono ua, ʻa ia ko ē naʻe pau foki ke fakafoki e kau Siamane ia, ē? ʻI he taimi ko ē tau lahi hono ua. Naʻe pau ke fakafoki e kau Siamane ia, ʻo ʻatu e faʻahinga ki Haʻamoa, ko Nuʻusila. ʻA e ngaahi taimi ko ia, ʻa e manatu ko ē ʻa e tukuʻau mai ko ē ʻene pisinisi ko eni, pea ʻi he taimi ni kuo tau fonua. Ne lūsia ki taulanga, pea ko eni kuo tau fonua. Sai, ʻi he taimi ko eni tau lahi hono ua, naʻe pau ke fakafoki ʻa e kau Siamane kotoa pē ʻi Tonga ni. Pea naʻa nau ʻalu ʻa e fāmili ni. Ka naʻa nau ʻosi Tonga kinautolu. Naʻa nau ʻosi liliu Tonga kinautolu. Pea tupunga ʻenau, pau ke nau foki mai nautolu he ko e Tonga. Ka naʻe fai pē e talangofua koeʻuhi ko e tuʻutuʻuni ʻa e puleʻanga mo e fonua. Neongo e kau Siamane, ka kuo nau ʻosi Tonga kinautolu. Ka ʻuhinga ʻenau toe foki mai, ʻo hoko atu pē ʻa e fatongia ia. Pea ko ia ʻi heʻene, pea ko e meʻapango ʻi he afā ko eni ʻo Uaka, naʻe holo ai ʻa e konga ʻo e fale motuʻa. Pea toe hoko e faingataʻa ʻo moufia ʻa e toenga ʻo ʻosi ai. Pea hangē ka mole ʻa e ʻamanaki, ʻe ʻikai toe meʻa. Kae loto lahi pē ʻa siana ni, ʻa Kā, ʻoku kei feinga pē ke pukepuke pē konga kelekele, ʻe ʻi ai pē ʻaho. Pea ko e ʻaho eni kuo fai ai ʻa e taufonua ʻa e ngāue kuo fai. Pea ko ia, ʻAnolo, mālō, ko e pau toe ʻi ai pē ha meʻa, toki fai pē ha kiʻi lave ki ai. Ko e tuʻu meimei foki ko e kau Siamane, ʻa eni ko eni ʻi Neiafu, ʻa e Guttenbeil, ko e Wolfgram, ko e Sand, ē? Pea ʻoku ua foki ʻa e ʻoto, naʻa fetoʻoaki e kakai, ko e ʻoto vai, pea mo e ʻoto lui. ʻA ia ko fē ʻoto ko ē ʻoku kau ki ai ʻa e Sand? Sai, ko e ʻoto ko eni ʻoku fai ko eni ʻa hono kātoangaʻi he ʻaho ni, ko e ʻoto Sand pē foki. Ko e ʻoto Wolfgram ē, ʻa e ʻoto ko ē ʻe taha. ʻA ia ʻoku ui ʻoto lui ia. Ko eni, ʻa e ui pē ia ko e ʻoto vai. He ko hono mali, ko Vai. ʻA e fefine naʻe mali ko ia, pea ui ai pē ia ʻoto vai ai pē ia. ʻO hangē ai pē ia ʻoku, ko hono hingoa. Ka, ʻo hangē ko e Siamane taha. ʻO kau ʻoto, ko e kau Siamane foki ʻoku nau ʻoto pē. Ka toki fakaiku kehekehe. ʻA eni ʻoku naʻe ui ko ē ko Pululole. ʻA Paul, Paul Samko. Naʻe toki haʻu ia he taha hiva noa fiha ʻapē, noa valu pe ko e fiha. Fou ia mei Haʻamoa. Ko Siamane naʻe ʻalu hifo ki Haʻamoa, ʻo mali ai pea fāʻeleʻi ai ʻa Paul. Pea lahilahi ʻaupito e kiʻi tamasiʻi ʻo taʻu 10 tupu meʻa, kuo haʻu ia ki Vavaʻu ni. Haʻu ia ʻo ngāue ʻi he kauhala ko eni ʻe taha. ʻO, ʻi he pālangi pea mei ʻAositelēlia ko Santini. Haʻu pē ko ē ʻa Paul ʻo ngāue pea mo Santini. Pea aʻu ki he taimi ʻe foki ai ʻa Santini ia ki ʻAositelēlia. Ne na fakatau pē pea mo tapu pē Pululole. Ne na fakatau. Pea maʻu ai pē ia ʻe Samko ʻa e ʻapi. Pea ko eni ʻoku toki ʻosi e lisi ia pea ko ʻa e kau maʻu ʻapi ia ʻo. Pea ko e anga ʻenau tuʻu. Pea ko e Guttenbeil, ko e ʻikai ke Siamane nautolu ia. Ka naʻa nau kau pē he nofo ʻi falelotu. Pea nau toki mavahevahe pē ki mui. ʻAlu atu e ʻoto lui ʻo Siasi Tonga, mali fānau Siasi Tonga, pea nau ʻalu nautolu Siasi Tonga. Pea ʻalu ʻo Penitekosi ʻa e Guttenbeil. Ko eni pē ʻoku kei nofo maʻu ʻi falelotu pē ʻo aʻu mai ka ʻoku kei falelotu pē ʻi he Uēsiliana ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ko e anga e tuʻu ko ē ʻa e kau muli ko eni ʻi Vavaʻu ni. Mālō, mālō ʻaupito Moala ʻa e manatu melie. Ka tau kiʻi fanongo fasi ai. Mou meʻa mai pē ʻatā. Broadcom Broadcasting ʻi he live stream ia, Facebook ʻa ia. Ko ia, ko e kau fefine ni, ko ʻEtita Fenokitau, pehē foki ʻa Moʻunga Malatuihele. Kau fefine ia ʻoku nau kamata ko ia e māfana pea mo e fiefia ʻi he taimi ni. Kamata ke nofoʻi kātoa kātoa mai e kau fāfe ʻa e nofoʻanga ʻi he taimi ni. Kau hiva ē ʻa e Siasi Uēsiliana Lotu Neiafu, nau ʻi he tafaʻaki mai nautolu ko ē ʻe taha, ʻa e fiefia mo e māfana. Ko ia kei fakamālō ai pē kia Rose Halevete, Rose Ann. Pea mo e fakafaingamālie e meʻa kotoa, kae ʻinasi kātoa e fāmili mo māmani fulipē ʻi he Facebook ʻa, ʻi he kātoanga ko ia fiefia ʻo e ʻaho ni. Hangē ko ia ko e fakamatala ko ē ʻa Moala ʻanenai, ʻa e fanga ko eni ʻoku tuʻu ai ko eni ʻa e Fungalele, ʻa e taimi ko ē naʻe ui ko e fanga Leʻovale. Ē, ʻa ia ko e ʻuhinga ko e haʻu ko ē kau Tonga mo e, ʻa ia ko eni fakatau, manatuʻi ko e kau muli, ko e kau muli foki ʻoku nau fakatau ki ai. ʻIkai ke poto ha taha ia ʻi he lea fakapālangi pe lea fakasiamane. ʻA ui ai pē ia ko e, ʻa e fanga Leʻovale. Pea hangē ko e fakamatala, ʻa e ʻū fā ko Fiemeʻa. ʻA eni hifo hifo pē ko ia ki Fungalelea, tapa ko e tahi pea mo e vai ko Lelea. ʻIo, ʻa ia naʻe fai lave ki ai ʻanenai ki he fanga, pea mo e vai. ʻA ia ko ʻena tuʻu, hangē ko e lave ʻanenai, ʻa e vai ko Vahenga. Ko e tuʻu ko ē vai, hangē ko ʻeku lau ʻanenai. Ka ko e toe tuʻu ko eni ʻa e pisinisi talu e ō mai ʻa e fāmili ni ʻo pisinisi. Nau toe tuʻu Vahenga pē ki Talau, ngaahi ngāueʻanga mo e pisinisi. Toe tuʻu Vahenga pē ki he feituʻu Fungamisi. He ngaahi ngāueʻanga pea mo e pisinisi. ʻA ia, ʻoku tuʻu Vahenga ʻa e fale ni, ʻa e ngāueʻanga ni. Pea ʻoku toe tuʻu pē ʻi he vai, funga vai. ʻO Vahenga he meʻa kotoa pē ʻi he fonua ni. ʻI he taulanga pua talefusi. Pea Mālō ko ia pē kau kiʻi toe kiʻi fakamanatu pē ha meʻa, mālō. Fakamanamanatu pē ʻe Moala ki he ngaahi manatu melie. ʻA ia ko e tuʻu foki eni ʻi loto nei ʻapu. ʻA ia ko e hala foki, ʻa eni ko ē ki tafaʻaki ko ē ki hala. ʻA e fofonga ko ē ki he hala lahi, hala Fatafehi. Pea tuʻu mai pea mo e ngaahi ʻapi tupuʻa, matangi mālie. Ko e ʻapi ko ē ko Paumoleva, mo e hokohoko pē atu ʻo aʻu ki Takaunauke. Ki he fakamatala ange ki he tuʻu ko ia ʻa loto nei ʻapu he taimi ko ē mo e ngaahi ʻapi ko ia. Pea naʻe ʻi ai mo e palasi. ʻIo. Sai, ko e palasi foki naʻe tuʻu ʻi matangi mālie. Pea ngaahi holonga tuʻi mai. ʻA ia ko e tuʻi pē ua ʻoku maʻu ʻi he tohi naʻe ʻi heni. ʻA ia ko Tupoumālohi, pea mo Aleamotuʻa. Pea, ʻene tuʻu ko ē palasi ko ē ʻi matangi mālie. Pea ko e ngaahi ʻapi ko eni, ʻoku holonga ko ē ʻi Pouono. Ko ʻenau tuʻu ko ē, ʻoku nau fai fatongia kātoa, kātoa pē ki palasi. ʻA e ngaahi ʻotu ʻapi ko ē. Ka ʻoku ʻikai ke u hanga ʻo laveʻi pe ko hai naʻa ne hanga ʻo fokotuʻutuʻu e meʻa ko eni. Ke tō siale. ʻA ia ʻoku kau mai mo e fale lotu Uēsiliana, pea mo e ʻapiako. Matangi mālie mai pē. Kae toki vahevahe ia, tuku ange, tuku fale lotu, pea mo e ʻapiako. Ka ko e lea tuku au ki he ngataʻanga ko ē ʻapiako. ʻO haʻu ai ki he kauhala ʻe taha. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa e Siasi Kupu. ʻO haʻu ʻio, Takaunauke, ʻo haʻu he foʻi hala ko ia. ʻO tau mai pē ki he ʻapi ni. Ē, ʻi Fungalelea. Naʻe tō sialeʻi kātoa, kātoa ia ʻo aʻu ki matangi mālie. Pea ko e ui leva ʻa matangi mālie mo e foʻi fakalahi ko ē. Ko ia ʻoku ui ko ē ko e Kolo Siale. ʻE kehe pē ʻa matangi mālie, ka lau leva matangi mālie, ko e palasi ia, naʻe tuʻu ai. Pea ko hono fakalahi, ko e Kolo Siale. Pea naʻe ui ia ko e Kolo Siale. Ko e foʻi kolo naʻa nau, hangē pē ha foʻi kolo, nau fai fatongia kātoa, kātoa pē. Ki matangi mālie. Pea ui ai ko e Kolo Siale. Pea ko e tuʻu ko ē he taimi ni, hangē ko e foʻi hala ki Niafutahi. Mei Pouono. Ko e hala siale ia, ʻi he taimi ko ē. ʻOku kei tuʻu ni pē ngaahi tuketukeʻi siale. Naʻe kei toetoe mai mei he. ʻO ui ia ko e hala siale ia, ka ko e Kolo Siale. Mahalo ko e kiʻi lave pē ʻoku ou fie fai atu. Mālō ʻaupito ʻe Moala, ʻa e fakamatala ko ena ki he Kolo Siale. So ko e ʻiloʻi kātoa ʻa e ngaahi, ʻa e kolo ko ē ʻoku ʻasi kakala ko eni ʻi ai, ʻi Vavaʻu. Hangē ko e kolo Falahola, ko Ofu ia. Ko e kolo Fāhina, ko Halaufuli ia. Ko e kolo Maile, ko ʻOloʻua. Ka fanongo pē kita he Kolo Siale, mo e ngaahi hiva ʻoku ʻasi ai, ʻoku ʻikai ke ʻilo pē au ko e ʻuhinga ki Nukunuku. Ka ko ena ko e ʻuhinga pē ia ki Neiafu pē ia, ē? ʻA e Kolo Siale. ʻA ia hangē ko e fakamatala ko ia, ko e hala siale, ʻalu ko ē ki Niafutahi. Pea, Ko fē hala tohi loto? ʻIo, ko e hala tohi loto, ko e haʻu ko eni hala lupe ʻi he taimi ko ē. ʻO haʻu heni ʻo ʻalu atu ʻo ofiofi atu ki he Katolika. Pea ko e kiʻi foʻi hala ko ē mei he Katolika ʻo ʻalu atu ki kō, ko e foʻi konga ia ʻoku ui ko e hala tohi loto. Toki ngaohi mai ia he taimi ni ʻo sai. Ka ko e hala ko ē naʻe kiʻi makini pē ia lalo ʻakau, halanga tangata pē. ʻO ʻalu hala ngutungutu. ʻA ia ko hono ʻuhinga, ka te fou atu heni pe haʻu mei kō, ʻe tohiʻi hoto loto ke te tokanga. Tohiʻi hoto loto, tokanga, naʻa te tō pe lilifa. Haʻa te fāinoa ʻete haʻu. Pea ui ai pē ko e hala tohi loto. Pau pē ke tohiʻi hoto loto, ʻa e foʻi lea ko e tokanga, he te fou mai he foʻi hala ko ē. Ka kuo ngaohi ia he taimi ni, kuo fakaʻofoʻofa ia. Mahalo ko e kiʻi lave pē ko ē. ʻIo. Hangē ko e ʻoku mou meʻa mai, ʻa e tuʻu ko ē Vavaʻu, ʻa e fakamatala ko eni ʻa Moala ki he hala tohi loto, hangē ko ʻene fakamatala, mei he Katolika, ʻalu ai ko ē ki Toula, pea mo e feituʻu ko ia. ʻA ia ko e hala tohi loto ia, ʻa ia ko te ʻi he ʻaho. ʻUhinga, ke te maʻuloto ʻa e luo ko e lilifa mo e teleʻa he foʻi hala ko ia. ʻUhinga ko e taimi poʻuli, kuo te ʻosi maʻuloto ʻe kita ia, ko e hangē ko e fakamatala ko ia naʻe fakahoko atu ko ia ʻe Moala. Ko ia kei talitali fiefia pē moutolu, tau kau fakataha ko ia ʻi he Facebook ʻa e Broadcom Broadcasting, fakamālō ai pē kia Rose Halevete, ʻi he fakafaingamālie meʻa kotoa, kae ʻinasi ʻa e Tonga kotoa. Tatau pē fāmili, kāinga, mo kinautolu fē pē feituʻu ko ia ʻoku mou mamata mai ai he Facebook, mou fakamālō loto houngaʻia kia Rose Halevete mei Aotearoa ia. Ko ia talitali fiefia ai pē moutolu kātoa, tau kau fakataha ko ia ʻi he Facebook. 87.5 FM Letiō, pehē foki he Broadcom Broadcasting. Ko ia kei talitali pē he taimi ni ki he tūʻuta ko ia ʻa e Fakalāngilangi. Pea mo e kei laolao pē ʻa natula ʻi he taimi ni, pea mo e hangē ko e fakameite, ʻa ia ko e taha pē fakameite, ʻa ia ko ha foʻi tauʻolunga ʻe fakahoko atu ia ʻe Simulata Taumoepeau. ʻA ia ko e ʻilamutu pē eni ʻo Carson, ʻa ia ko e ʻofefine ia ʻo Sione Taumoepeau, kuo ne mamaʻo, pehē foki mo ʻUtana Taumoepeau, ko e fakameite ia ʻi he ʻaho ni. Pea hoko ko ia ʻa e, ʻosi ko ia ʻa e fakameite, ʻi ai foki ʻa e fakaafe ki Heʻene ʻAfio ke fakamonūʻia e līpine, pea mo tatala ʻa e maka fakamanatu, pea pehē foki ʻe hāʻele atu ki Heʻene ʻAfio ki he ngāue ko eni kuo lava ʻi ha ngaahi loki ʻi he Funga Lelea Business Complex. Pea ʻi he lava pē ia ʻe fakahoko atu ʻa e lea fakamālō, fakahoko pē ia ʻe he Konisela Siamane mo Suisalani, ʻa Carson, ko e pule lahi ia ʻo e Funga Lelea Business Complex. Pea ʻi he lava ko ia ʻoku ʻi ai mo e kau hiva heni ʻa e Katolika, ʻa ia te nau fakahoko atu ʻe nautolu ʻa e foʻi ʻanitema ko e Faitangane. Ko e saiʻia pē ʻa Kā ʻi he kau hiva ko eni Katolika, naʻe toki ʻosi atu foki e kātoanga, ʻa e kātoanga fakanofo pātele ʻa e Katolika, ʻa ia ko e ongo pātele pē ia mei Vavaʻu Lahi, ʻa Peau Masunu pehē foki kia ʻEpeli Mansela. ʻA ia mo e kātoanga ia, pea ʻi heʻenau ako hiva ko ia ʻa e Siasi Katolika, ʻoku tukutuku lelei pē ia ʻi he ongo mo e fanongo ko ia ʻa Kā ʻi he pō ki he pō ʻenau teu ko ē ʻenau hiva, ʻo mālie ai pē ʻa Kā he kau hiva ko eni, ko ia ʻoku ne hanga ʻo fakaafeʻi makeheʻi ai ʻa e kau hiva mālie ko eni mei he Siasi Katolika ʻo e palokia ko ia Neiafu ke nau kau ʻi he ngaahi hiva ko ia ʻo e ʻaho ni, tokoni ki he kau hiva ko ia ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga ko ia ʻo Neiafu. ʻI he ngaahi ʻaho ko eni kuo maliu atu, ʻa e toe fakalahi ʻa e fepunaʻaki mei Tonga ko eni ki Vavaʻu, ko e ʻuhinga ko hono fetuku mai ko ia ʻo e kau fakaafe mei Tonga lahi. ʻA ia ne hiki e puna tuʻo ua ko ia ʻa e vakapuna, puna tuʻo fā. ʻI he ne kamata mei he Falaite kuo ʻosi, Tokonaki, ʻo aʻu mai ko eni ki he Mōnite, Tūsite, ʻo aʻu mai ko eni ki he ʻaho ni. Ko eni ko e minisitā eni ʻo e Leipa, ʻa ia ʻoku ʻi ai foki honau loki ʻi he funga alēlea. ʻA ia ne toki meʻa mai ʻa Honourable Moeaki Tatafu. Pea ʻi hono meʻaʻanga ʻi he taimi ni, maʻu pea mo e kau ngāue ko eni ʻa e Leipa, nau faite pē ʻi he veʻe matapā pē ko eni e fale, teuteu ko eni ki he huufi ko ia ʻi he ʻaho ni. Pea ʻa ia ʻoku nau kau ia ʻi he loki ko eni taupotu taha ko ē ki lalo, ʻa e loki ko eni ʻo e Ministry of Trade and Economic Development. Fakataha ia pea mo e falekai ko eni ʻa e Penita, kuo hiki mai ʻa Sam pea mo e Penita ʻo Sam Restaurant ʻi he taimi ni. Tuʻu ko ia ʻosi pē ko ia ʻa e funga alēlea, hoko mai, ngaahi fale fakafuofua ʻaupito ʻa e Gordon Bale Plaza, ʻoku ʻi ai e falekai ʻiloa ʻaupito ʻi he taimi ni ʻi loto Neiafu, ʻa e Bella Vista, Bella Vista, hoko mai leva ʻa e pangikē fakalakalaka ia. ʻA ia ne ʻi ai ʻa e ngaahi potungāue ne nau ʻōfisi he pangikē fakalakalaka, ka ʻi he taimi ni, ʻoku ʻi ai ʻa kinautolu ko ia ʻoku nau hiki mai ki he funga alēlea, business complex ʻi he taimi ni. Moala, ʻi ai ha manatu ke tānaki mai? Mālō, mālō ʻAnolo. Ko e lave foki ki he ngaahi vai. ʻOku lave ʻanenai, ʻikai ke faʻa lau e ngaahi matavai ia. Ka ko e matavai ʻe valu, naʻe angamaheni ki ai, pea ngāueʻaki ʻe he kāinga ʻUlukālala ʻi he taulanga Poatalefusi. ʻA ia ko Mokotu, pea aʻu ai ki he vai ko Lelea, pea aʻu mai ki he vai ko ena, tau talanoa ki ai ʻanenai, vai ko Vahenga. Pea Talatalafaiva feʻunga ia pea mo e pangikē fakalakalaka. Pea ʻalu atu, Veingangana, pea Hufa, feʻunga ia pea mo e tohoʻanga vaka ko ena Pafilio, pea toe taha atu ki ko e vai ko Molimoheʻa. Ngaahi vai ia ʻoku ʻi ai honau ngaahi hingoa. Pea ko e vai ʻe taha naʻe valu ʻaki naʻe ʻikai ke, ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano hingoa ka naʻe ngāueʻaki. ʻE feʻunga ia pea mo Nāsaleti. Naʻe ngāueʻaki ʻe he kau tāupoʻou pea mo e kau fānau ako he taimi ko ē. Ako tā piano mo e hā fua e kau tāupoʻou. Ko e taimi honge vai, pea nau hifo leva ʻi he ʻutu. Pea foki nau toʻo vakuvaku, vakuvaku pē, ʻoku puna hake matavai ai. Pea nau ngāueʻaki. Nau toʻo vai ai ke. Ko ʻene mohu vai pē, pea tuku, ʻikai ke nau toʻo. Ko ʻene honge vai pē, nau hifo. Pea ko e vai ʻe valu ē naʻe ngāueʻaki ʻi he taulanga Poatalefusi, ʻe he kāinga, Lolo, ʻe he kāinga ʻUlukālala. ʻE te u ʻatu muʻa ʻa e kiʻi laulau ko eni. ʻE Vavaʻu lahi fanongo ki he fangufangu. Ko e kātoanga kuo ʻosi maau. Naʻa ke tōmui pea te ke hanu. Kuo fakakakato hoʻo fiemaʻu. Ki he muʻa mai mo e toki haʻu. Pea ʻe vahevahe ke tatau. He ʻinasi feʻunga pea taau. Tuha mo e lotu taau maʻu. Haʻu. He te u talitali atu. Mālie lahi masiʻi ʻoto. He ʻikai te ke fakahōhō loto. Neongo e ʻaki lotoa pea toloto. He folau kalavana ʻa e kau helo. ʻO e kau mēsianiti ʻo onopō. ʻO maʻali hangē ha fetuʻu tō. Pea teu pona tuʻu ʻo taʻefietō. Mo tokangaʻi, ʻa Vavaʻu lahi naʻa tō. Ko e, ka tua ka toki hoko atu pē ʻanai, kapau ʻe faingamālie. Mālō, mālō ʻaupito, ko e hangē ko ia ko e kakata ko eni mo e fiefia e kakai, ko ʻEtita Fenukitau ia. ʻAi pakupaku pē, haka pakupaku pē, ʻikai ke tā e DJ, ka kuo maʻu hono pale. Lava atu e pule ko eni ʻo e tuliki taulanga, Tupoutuʻa Fakapale. Pea lava atu pea mo e CEO ko ia ʻo e MIA, Fotu Fisiʻiahi, fakapale, pea kuo lahi e pale ʻo ʻētita ʻi he taimi ni. Fakatokangaʻi atu ʻa Kā mo hono hoa, ʻAna, pehē foki kia Tana, pea pehē foki kia Viliami Seni, ʻoku nau teuteu he taimi ni, teuteu ki he talitali ko ia ʻa e tūʻuta ʻEne ʻAfio ʻi he taimi ni. Pehē foki maau pea mo e ifi ʻa e Kolisi Mailefihi Silikitapu ki he fasi fakafonua ia, pea pehē foki ki he hiva ʻoku nau maau kātoa. Ko eni kei fiefia pē, kei fiefia pē ʻa ʻĒtita Fenuketau ʻi he taimi ni, aʻu atu ki Kenipela, moutolu ko ia kia Lavinia, faiongoongo ko ena mei he letiō ko ia, mou meʻa mai ki, pea aʻu atu foki ki he fakafofonga ko ia Puleʻanga Tonga, taʻahine ko Pilinisesi Lātūfuipeka. Pea pehē foki kia George Lavaka, aʻu atu kia ʻIpolito Fenuketau, ko eni ko ʻĒtita eni, ko ia ʻoku māfana, māfana ko ē he taimi ni. Uiui matangi. ʻIo, mo Tuliehua. Ko eni kau atu e kau fāfe hiva, hiva kae taʻotaʻolunga ko ena ʻĒtita ʻi he taimi ni. Malumalu lelei ʻaupito ʻa e ʻaho ni, pea mo e angiangi ki mai ko ia ʻa e Vaikolelea mo e Taulanga Pua Talefusi. Pea fakatokangaʻi atu ko e kau, ko eni ko Afu Tapueluelu Tei eni. Ne lava atu fakapaleʻi ko ena ʻĒtita. Kau lava mai ko ia ki he kamata ʻo e huhu ko ia Kōviti 19 ʻi Vavaʻu Lahi. Ko ia ʻi he taimi ni ko e fanfare mo e talitali ki he tūʻuta ko ia ʻEne ʻAfio, Kingi Tupou Ono. Fakatokangaʻi atu feʻunga tonu mo e fā ko Fiemeʻa he taimi ni, ʻa e hāʻele. Kātoa ki ʻolunga ʻa e kau fāfe he taimi ni. Maau pea mo e kau matāpule fai fatongia, Kioa mo Tākapu. Pea fakatokangaʻi atu ʻa Motuʻapuaka, pehē foki kia Taufaʻāhau, ʻa Lauaki. Ko ia ko kinautolu ia ʻoku naʻe tonu foki ke kau mo Moala Tuihele ʻi he kau nofo ko ia, ka koeʻuhi foki ko hono maʻu faingamālie ke fai ngaahi malanga melie ko eni ʻa maama. Hāʻele eni. Fakatautau mai ki he ʻafioʻanga. AECOM, pe ko e faifeau ko ē mei Sōtia, ko Samuela Veikune. Lava mai pea mo Sōtia Tavake Vi. Hāʻele mai foki ʻEne ʻAfio ʻi he foʻi ngahau koula, kapiteni ko Holokaukau. Ko e lululu pea mo kā ʻa ʻEne ʻAfio, pehē foki kia Viliami Tana. Pea kuo ne hāʻele atu he taimi ni ki he ʻafioʻanga, teuteu ko ia ki he fasi fakafonua. Ko e fakataulama e ʻaho ni, MC, Taimi Folau ʻa e Hau, Poutele Tuialamaka. ʻOlo hoʻo ʻAfio, ko e hāʻele ʻa Haʻafuluhao. ko e Lolo Halaevalu. Tapu ki he Taukakapa Fau, ko e Tuʻi ʻo Langi mo Māmani. Tapu ki he ʻOtu Laine Toputapu, ʻoku nau tōtōfā ʻi moʻunga. Tapu ki he Taloni ʻo Pouono, ko e Tuʻi Haʻa Moʻunga, ʻoku fetapa pea manongi ʻi he langi hono ono, ʻisa, ʻa e laʻā mo e māhina ʻo e ʻOtu Tonga, ʻa e Tuʻi ʻo Vavaʻu Lahi. Tapu ki he Kuini ʻo e Taloni, ko e mokopuna ʻUlukālala, ne fakalanga mei Veitatalo, ko e fatu paepae ʻo e ʻOtu Tonga. Tapu ki he fungani lālanga kie ʻoku malama ʻi Haʻafuluhao, ko e ʻAmelali ʻo Vavaʻu, ne tataʻo ʻi Pouono, tamasiʻi ko ʻUlukālala, ʻoku ne kei takavaha he ʻotu muli, ko e okooko maʻa Vavaʻu pea mo Tonga. Tapu ki Haʻa Moheofo mo Haʻa Maʻafu. Tapu ki he Kōvana ʻo Vavaʻu. Tapu ki he houʻeiki nōpele ʻoku lō nuku ni. Tapu ki he houʻeiki minisitā ʻo e Kapineti. Tapu ki he houʻeiki ʻo Haʻafuluhao. Tapu kia Fotu mo Afu, Haʻa Tauhi Fonua, Mapu ʻo Talau, Moala Tuihele, mo Haʻa Matāpule. Tapu ki he Feleano mo e kautā ʻoku nau pukepuke e lotu lelei ʻi Vavaʻu, Faifekau Sea, Vahefonua Vavaʻu, Moala Lahi, mo Haʻa Faifekau. Tapu ki he pātele pea mo e vika ʻo e Siasi Katolika, mo e ongo kau hiva ʻeiki ni. Tapu ki he kau pule ngāue ʻo e puleʻanga, kau CEO, kau ngāue fakapuleʻanga hono kotoa. Tapu ki he kau fakaafe fakalāngilangi ʻo e ngaahi fonua muli kuo mou meʻa ni. Tapu ki he ngaahi kaungā pisinisi ʻo e fāmili Senf, maheni, kaungāmeʻa, fāmili kuo mou lava mai. Kioa mo Takapu, mālō e ʻapaʻapa mo e malu e hau. Kuo u fiefia ke fakafofonga atu e fāmili, Kā Senf, ʻAna Seini Senf, Lōpini Senf Tuʻivakanō, Tana Taumoepeau, Viliami Senf, ke talitali ʻa e hau e fonua ki Leifāhina. Ka ʻi ai ha lea ʻe mahehei, ke u hūfanga pē muʻa he tau fatunga motuʻa, ʻa e tala ʻo Pouono, ʻOtua mo Tonga, ko hoku tofiʻa. Kioa mo Takapu, ko e lea talitali ʻo e hau e fonua, ʻa e Tuʻi Vavaʻu. Fakamolemoleʻi ange au, he kuo noʻo hihifofua ia he taulanga Puatalefusi. ʻI ai e tō folofola, ke kei fakamanatu ki he toʻu tangata pea mo e toʻu tangata, ʻa e haʻa tuʻi ʻo e fonua. Mei heʻene ʻAfio ko Siaosi Tupou ʻUluaki, heʻene fono naʻe fai ʻi Vavaʻu, naʻe fai ai ʻi Pouono ʻaho 20 Nōvema 1839. Ko au Siaosi, ʻoku ou fakahā atu ki he houʻeiki ʻo e ngaahi tapa kehekehe ʻo Haʻafuluhao, pea pehē foki ki hoku kakai kotoa, fakatauange ke mou fiefia mo fiemālie. ʻOku ʻa e ʻOtua ʻo hēvani mo māmani, kuo u fokotuʻu ia ke u fakahoko atu kiate kimoutolu, ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. ʻOku ne mafeia e meʻa kotoa pē ʻoku hōifua ai. ʻOku ne hākeakiʻi ha taha, pea ne tuku hifo ha taha. ʻOku ne finangalo tonu ki heʻene ngaahi ngāue kotoa pē. ʻOku tau ʻi he malumalu ʻo hono ongo toʻukupu, pea ko e fanga sipi ʻa ʻene tākanga, pea ko hono finangalo hōifua ʻoku tau nēkeneka ai. Ko ia ʻoku ou fakahoko atu ki he houʻeiki kotoa pē, pehē ki he sola mo e vūlangi ʻoku nau lōnuku ʻiate au. ʻOtua ko e Tamai, ʻoku ou tuku atu hoku fonua, mo hoku kakai, mo kinautolu ʻoku muimui mai hoku tuʻa, ke ke maluʻi mei langi na. ʻOtua mo Tonga, ko hoku tofiʻa, leveleva he malanga. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻa e ouau ʻetau fakafetaʻi ʻa e kiʻi ngāue siʻi mo vaivai ʻo e houa ko eni. 448 e himi, ʻUtana Taumoepeau, ko e tuofefine ʻeiki eni ʻo Kaseni. Mālō. Mou kātaki ʻo meʻa hake ke tau hiva e himi, 448 e himi. ʻA ia ʻoku pehē hono lau. ʻE Laumālie, hifo mai ki homau fale ni, hāʻele mo ho māfimafi ʻa e ivi ho kelesi. Veesi fakaʻosi. ʻE Laumālie, tali mai ʻemau lotu ʻoku ʻatu. Hāʻele mo ho māfimafi. Haʻu, Laumālie, haʻu. Faifekau Liuaki Fungalei, ko e Faifekau Pule Vahefonua Vavaʻu. Mātiu vahe 7, veesi 7 pea mo e 8. Kole, pea ʻe foaki kiate kimoutolu. Kumi, pea te mou ʻilo. Tukituki, pea ʻe toʻo kiate kimoutolu. He ʻilonga ai ʻoku ne kole ʻoku ne maʻu, pea ko ia ʻoku kumi ʻoku ne ʻilo, pea ko ia ʻoku tukituki ʻe toʻo kiate ia. ʻĒmeni. Ko ʻetau lotu ʻe kamataʻanga, Faifekau Sea Vahefonua Vavaʻu, Moala Lahi. ʻE ʻOtua, ʻoku mau laveʻi ko e langa fonua, langa puleʻanga, langa fakalakalaka kotoa pē, ʻoku tefito ia he lēsoni ko eni. Lēsoni ia naʻe fokoutua ʻe he kau holomuʻa ʻa e Haʻa Senifi ʻi Vavaʻu ni. He naʻa nau lotu faka-Kalisitiane pē he falelotu Laumālie Māʻoniʻoni. Hoko mai pē eni ʻa ka ke toe langa e fatongia naʻe fai he kau holomuʻa, toe pukepuke ʻa fufula pē ʻenau mataʻikoloa. Ka ʻi ai ha langa fakalakalaka, pea ʻoku kole ki hoʻo ʻAfio ke ʻomi ha monū mo ha tāpuaki ke fai ʻaki e ngāue. Ka ʻi ai ha ngāue langa fonua, ke fai ha tukituki ki he matapā ʻo e ʻAfiona, ke fakaava mai ʻa ho ngaahi monūʻia pea mo e ngaahi tala ʻa e ʻAfiona, ke ʻinasi ai e ngāue kuo fai. Ka ʻi ai ha langa fonua, nau kole ki hoʻo ʻAfio, nau kumi ke nau maʻu ho finangalo ke fai ʻaki ʻenau ngāue. ʻAho ni ia, kuo lava e kole naʻe fai, pea fai mo e tukituki, pea fai mo e kumi ki hoʻo ʻAfio, Hono ola eni Sihova he ʻaho ni, kuo na pangapangamālie. He kuo ikuna ʻa e meʻa naʻa nau fakaloloto fakamoʻui ai, mo fakafolofola ki he ngāue ni. Kuo hāʻele mai ʻa Tupou ke ʻafio ki he ngāue, he kuo langi ola pea langi maʻa. He naʻe fai hono kolea ʻe he fāmili Senf ki hoʻo ʻAfio. Mau lotu atu ki hoʻo ʻAfio, tāpuekina e ngāue ni. Matafi ʻe Tonga ho finangalo, ka ke laku monū mo laku tāpuaki. ʻO hangē ko e fakateiapaʻa naʻe fai he fāmili ni he ngāue kuo ikuna ni. Mau lotu atu ki hoʻo ʻAfio, toka ha monū, toka ha tāpuaki. Fai ai ʻene hāʻele ā, pea monimoni, moni tonu. Lākoifie fuoloa, koeʻuhi ko e fakamaʻu tangi mo e maʻumaʻuluta ʻo ʻene kiʻi fonua. Hāʻele mai, tāpuaki e ngāue pea ke langilangiʻia. Tali ʻemau lotu ʻia Kalaisi ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Hopo e laʻā ʻi he tafitonga, huelo e maama ʻo e tō e ʻofa. ʻIsa, ʻa e tuku fonua hao ʻi Pouono. Hulungia ai e fatafata māfana, toʻoa e loto pea fiefia. He tonu ʻa e tuʻu ʻa e moʻonia, kuo hāʻele ʻa e Tuʻi Vavaʻu, ʻa e lolo ʻa Halaevalu. Ngana e kakala mo hono kuonga, ʻa e fakaafe fakalangilangi ʻo e ʻaho, ʻo e Tuʻi Vavaʻu, Tuʻi Haʻapai, mo e Tuʻi ʻo Tonga. Ko e mokopuna eni, ko e foha eni ʻo Kasenfi, mei he fāmili ko eni, te ne ʻoatu ʻa e fakamatala ngāue ki he ngāue ni. Mālō. Tapu ki Hoʻo ʻAfio, Tuʻi ʻo Tonga, King Tupou Ono, mo e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu. Kau hūfanga he fakatapu kuo ʻosi hono haofaki e taimi folau. Kioa mo Tākapu, tuku mai muʻa haʻaku faingamālie ke u fakahoko atu ha kiʻi fakamatala ngāue ʻi he lea fakapilitānia. First and foremost, I would like to introduce myself. My name is Otto Gustav Bogard Jeremiah Senft, the youngest son of Carl and Anna Seini Senft. Last December, I arrived from New Zealand during my end of semester break to Vavaʻu. My original plan was to return to New Zealand and complete my studies. However, plans changed. I was asked by my father to stay and help with the construction progress, and since have been here for the past 7 months. I am honoured and thankful for this opportunity appointed by the directors of the OG Senft Vavaʻu Limited to present the project overview of the Fungalelea Building Business Complex. The name Fungalelea was graced from the royal palace many decades ago. We have adopted the name Fungalelea, but added the name of the building Fungalelea Business Complex. In the same piece of land, there have been different and many businesses in operation here in the past years, amongst which were buying and selling, footwear manufacturing, garment sewing, and a juice factory for export. In the year 2017, the Board of Directors of the OG Senft Vavaʻu Limited resolved to build a business complex to aid the economic development in Vavaʻu. Lisiate Esau Tupou of Quality Design Limited and Carl Senft jointly combined and created the designs and structures of the building. Following several proposals and ideas, the designs of the building is multifunctional, that in the future it can be changed to a hotel. The overall cost for construction was over 2 million. The length of the building is 60 meters with a width of 12 meters. For such an extensive building, the professional fees and labour cost amounted at 950,000 Tongan paʻanga plus. During the duration of the construction works, we have employed 80 plus workers. As of this date of opening, 80% of the total rental space of the building has been rented out, although not all tenants are able to open for business today. I have gained valuable experience and learning that will assist and help me a lot to complete my academic studies. As a member of the family, the Senft family, I am deeply privileged to be a part of the opening for the Fungalelea Business Complex. Fakatauange ke ʻaonga ʻa e ngāue ko eni ki Vavaʻu lahi. Tuʻa ʻofa atu. Mālō. Mālō. Ko e Gustav Senft. Fāmili ko eni, naʻa nau tupu talu e kamata mai ʻa e kau Siamane ʻo nau liliu Tonga. Naʻa nau kamata mai ʻi Vavaʻu, ko e mokopuna ʻo Afu Halaufuli, mokopuna ʻo Tuʻihalamaka ʻo Vaka, mokopuna ʻo Ika Holonga, mokopuna ʻo Makataoa, mokopuna ʻo Motuʻapuaka, mokopuna ʻo Tapueluelu, pea ko e fāmili eni ʻe fai ai ʻa e lotu ke hiki ai e fonua. Mālō. Tapu mo e ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Tapu ki he Hau ʻo Tonga, tapu ki he Tupou Ono. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga he tala fakatapu kotoa pē kuo aofaki. Kioa, kole muʻa kiʻi faingamālie, fai ha kiʻi vahevahe ke hapai ʻaki ʻa e fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni. ʻAneafi, lele mai e motuʻa ni, fakatalanoa kia Carl Senfi, ki he ngaahi meʻa ʻe tokoni ki he fakafuo e lotu ʻo e pongipongi ni. Ne fai e talanoa ki he hisitōlia ʻo e fetukutuku mei Siamane. Talanoa ki he fononga ʻa e ngāue pea mo e pisinisi. Talanoa ki he funga lelea pea mo e kelekele ni. Pea ko e fakamāʻopoʻopo, ko e fehuʻi: Ko e hā ha meʻa, ha koloa ʻoku fakaʻilongaʻi he ngāue ni? Pea ko e tali naʻe ʻomai, ko e pisinisi ke ʻoua ʻe mamaʻo mei he moʻui lotu. Naʻa ku foki mo e fiefia. Pongipongi ni, ʻoku ou fehuʻi ange ki he Faifekau Pule Vahefonua. Ko e folofola ko eni ʻoku fai ʻaki e lotu fakafetaʻi, ko hai naʻa ne fokotuʻu mai ki he polokalama? Pea ko e tali, naʻe fokotuʻu ia ʻe he Faifekau Sea ʻo e Vahefonua Vavaʻu. Ko e folofola ko eni, ko e akonaki ʻa Sīsū ki he moʻui lotu. Ko e fakatefua kuo fai ke fakafetaʻi mo fakatapui ʻa e fuʻu ngāue lahi ni, ko hono mataʻikoloa, ko e moʻui lotu ʻoku langa ai ʻa e moʻui feinga. Kole, pea ʻe foaki. Kumi, pea ʻe maʻu. Tukituki, pea ʻe toʻo ʻa e matapā kiate kimoutolu. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻoku ofo maʻu pē ʻemau moʻui ʻi he ʻAfiona. He ʻoku taopeope atu, taumamaʻo ʻa hoʻo ʻAfio mei he tatae ʻa e ʻatamai ʻo e tangata. ʻOku hā foʻou hoʻo ʻofa he ʻaho fuli pē. Pea ʻaho kotoa pē ʻoku mau feʻiloaki mo hoʻo ʻAfio, ʻoku ofo ʻemau moʻui he loloto, he taukakapa, he māʻolunga ʻa e ngaahi koloa ʻa hoʻo ʻAfio. ʻAho ni, fakatefua ʻa e kātoanga. Hāʻele ʻa e tama ko Tupou Ono ke ʻafio ki he ngāue. Pea kuo fakatefua ʻe houʻeiki, kae ʻumaʻā e ngaahi kupu fekauʻaki ʻa haʻa lotu mo e tapa kotoa pē, pea ko hono fakamāʻopoʻopo, ko e moʻui pisinisi mo e moʻui feinga ke nofo ofi pea aka mo tefito ʻi he moʻui lotu ki he ʻAfiona. Tamai Māfimafi, mau fakafetaʻi, mau fanongoa e fakahinohino ko eni kuo fai ʻe homau ʻEiki, mo e fakalotolahi. Ko e ngaahi matapā kotoa pē ʻe fai ai ʻa e feinga. Mau fakamālō, fononga e ngāue lahi ko eni. Naʻe ʻikai ke fai tukituki ʻo tukituki ha holisi, pe tukituki ha pāmaka. Ko e ngaahi feingaʻanga kotoa pē naʻe fai ai e tukituki naʻa ke ʻosi ngaohi ko e ngaahi matapā ʻe lava ʻo fakaava. Pea fakaava ia ʻe he ʻAfiona, pea ko e mafi, mo e fokotuʻutuʻu, mo e angaʻofa ʻa hoʻo ʻAfio, ʻaho ni, kuo hoko e ngāue ko ia ʻo kakato, taau ke fai ai e fakafetaʻi, pea fai ai e fakamālō. ʻOtua Māfimafi, mau kei fakafetaʻi, koeʻuhi ko e koloa naʻe tō pea mei loto palasi, ko e funga lelea ke teunga ʻaki ʻa e ngāue ʻa e fāmili ko eni. ʻIkai ke toe ha koloa ia ke teu ʻaki ʻa e taulanga Puatalefusi, pea mo e vai ko Lelea, ka ko e koloa pē ko ē ʻe tapa ai ʻa e koula ʻo Pouono. ʻOtua, ʻoku mau manatu ki he ʻaho naʻe ui ai ʻa e fono, hangē kuo fakamanatu ʻe he MC ʻi he houa ko eni. Ko e fehuʻi ʻe tuku ʻa Tonga ki fē? Ko e fehuʻi, ko e hā e kahaʻu ʻo e moʻui fakatipilōmētika, mo e moʻui fakapolitikale, ʻa e moʻui fakapuleʻanga ʻa Tonga? ko e ʻaofinima ʻo hai te tau langa ai. Pea fakafetaʻi, naʻe finangalo ʻa Tupou ʻi he maama ʻa e ʻAfiona ke tuku ʻa e fonua ki he toʻukupu māfimafi. Toki fai ai pē ʻa e moʻui fakapuleʻanga mo e fakavahaʻa puleʻanga, ko hono aka ko e moʻui lotu. Pea ʻoku mau fakafetaʻi atu, fakamanatu he lotu kuo hake, ko e folofola ko eni, ʻoku ʻikai ko ha folofola pē ʻa Carl Sandford, ko e folofola ia ʻa e fāmili Sandford. Naʻe langa ʻaki ʻa e ngāue, pea kuo hoʻata ai ʻa e laʻā hopo ʻo Pouono. Pea kuo hoko ia ko e teunga ʻo e taulanga Fuatalefusi, pea ko e koloa ia ke fai hano fakafetaʻi, ko e koloa ia ke fai hano fakatapui. Tamai Māfimafi, mau fakamālō atu he ngāue kuo lava. ʻEmau tautapa, toka muʻa hano tāpuaki. Tāpuaki ʻa e fale, mo hono ngaahi pou, ʻa hono ngaahi kupu, ʻa hono ngaahi loki. Fakatapui ke hoko ʻo hā ai ʻa e koloa, ko e moʻui lotu, ko e moʻui ia ke tataki ʻaki ʻa e feinga mo e ngāue. Ke fai ʻaki ʻa e langa fonua mo e langa pisinisi. Lotu tāpuaki mai hono ngaahi loki, ʻe fakaʻaonga ʻe he ngaahi ngāue mo e ngaahi pisinisi, ngaahi potungāue ʻa e puleʻanga, fakatauange ke hoko kotoa pē ko e koto fakakoloa kiate kinautolu te nau ngāueʻaki mo ʻenau ngaahi ngāue ʻe fakahoko ai. ʻI he meʻa kotoa pē, mau lotu ke langilangi ai pē ʻa e huafa māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona. ʻOtua Māfimafi, koloa lahi ʻo e ʻaho ni. Lave pē ki ai e MC, ngaahi fāmili, lalanga ʻi he kātoanga ʻo e ʻaho ko eni, mo e ngaahi kupu kehekehe. Ko hono koloa ko e afeitaulalo kuo fai ʻe Tupou. Ke haʻa e lea, kātoanga siʻi mo vaivai, kātoanga tuʻa. Ka ko e ʻaho ni, kuo ʻeiki ʻa e kātoanga. Ko ia ke ke tāpuaki ʻa e tama, ʻa e sēpita ʻo ʻene pule, ʻa e ono ʻi kuonga. Ke leta ai pē ʻa e melino, toʻulu ai pē ʻa e māʻoniʻoni, ngatū ai pē ʻa e langa fonua mo e hiki puleʻanga. Tāpuaki, Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, kae ʻumaʻā e Fale ʻo Haʻa Moheofo, ʻaho ni pea fai maʻu ai pē. Pea ʻoku mau momoi ʻa e langilangi ʻo e ʻaho ni. Langilangiʻia ai pē ho huafa māʻoniʻoni. Mau loto kole kotoa eni, ho huafa Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e ʻaho ni, mo e hokosia e taʻu 145, talu mei he 1875 ki he 2020, ʻa e ngāue mo e langa fonua ʻi he lolo Halaevalu ʻa e fāmili Sandford. Kuo kai ʻutungaki ai ʻa Vavaʻu lahi mo e Tonga kotoa. Siʻi fonua siʻi taʻeʻiloa ka ko Tonga, ka naʻe tauhi ki he hau ʻoku lauikuonga. Kuo tōmuʻa hono tuku ki ʻolunga, ko e Leita Fua ia ke ta folaua. Hiva ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻi loto Neiafu, ka tau fakavahaʻa lēsoni. Mālō. Ko e hoko e MC, ko e hiva eni ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻo Neiafu. Fakahoko atu ʻa ʻAnitema mo ʻenau faihiva ko Manumanu Melie Tūtoe. Tokoni ki ai mo e kau ifi pē. Kātoanga ia ʻo e ʻE punou kiate koe ʻa māmani, ʻAnitema, mei he kau hiva ko ia ʻa Siosiana Neafu, fai hiva Matumatu Melie, Tū Toe. Kioa mo Tākapu. Tuku pē ke u māfana, heʻikai ʻoatu e ngaahi fuʻu hisitōlia kāfakafa ʻo e fāmili ni. Ka naʻe fou mai ki Vavaʻu ni, 1855, pea tuʻu ai ʻa Christian August Senff ke hū ʻene folau ki Kalifonia, ʻAmelika, ke ʻalu ʻo kumi koula. Pea ne fanongo mei ai ʻoku ʻi ai e koula hinehina he Tahi Saute. Pea tuku leva ia, ka ne kole hono fanga ʻilamutu ke nau foki mai ki he Pasifiki. ʻO ne kole ai, ʻo nau ō mai ai hono fanga tehina, ʻa Christian Senff, ʻAlipate Senff, Otto Senff, Wolfgram, Otto Lui, mo e Guttenbeil. Ke nau ō mai ʻoku ʻi ai e koula hinehina he Pasifiki. Tā ko ē ko e mataka ia, ko e siaine, ko e uta e moli, ko e vavae, mo e fakatupu koloa naʻe fai ʻi Vavaʻu Lahi. Pea nau langa, mo langa, mo langa, ʻo aʻu mai ki ʻAkā he ʻaho ni. Vai ko Lelea ē, fuʻu fā ko Fiemeʻa, talu fuoloa. Kelekele ne ngali tuʻu longonoa, tā ne tonumia, tonumia ai ha koloa. Fakafetaʻi ne lika ki ai e maʻimoa, mālō muʻa e laumatangi, mo e tuku fonua mei ʻaneafi, ko e kapakau ua e fakalakalaka, ʻikai ke u lava hano fakamatala. ʻOku ou haka he langi kuo tau, kae tuku mai Kioa pea mo Tākapu, ka ke ʻapaʻapangofua ki loto tatau ʻa e fakaafe ko eni, afeitaulalo Tuʻi Vavaʻu, ka ke fakakoloa hono fakaava ange e kiʻi ngāue siʻi mo vaivai he funga lelea. Leveleva he kau tatau atu. Afe ia ki heʻene ʻAfio Kingi Tupou Ono ke ne kamata ʻaki pē hono fakamonūʻia ʻo e lipine pea mo hono tatala ko ia. Tatala ko ia ʻo e maka, ʻa ia ʻi he taimi ni ʻoku hāʻele atu pea mo Kāseni pehē foki ki hono toʻotoʻo atu ʻo e helekosi mo Punakā. Mo Punakā ko Friedrich Senff. ʻIo, langa e manatu, hauhau ʻo tau faʻahau ē, hauhau eni funga lelea. Fuasi ko ena, mo e Fungavaka ʻuluaki eni. ʻA e tafaʻaki ko ia ki Fakatongō. Tafaʻaki ko ia ki kiʻi fakatongo ia. ʻIo, lolotonga ʻoku kei background atu e fasiʻiloa ia, Hauhau ʻo Tāufaʻāhau mo e Fungalelea. Sheila Long, Siri Moon, Billy Vaughn. Kau fakahā ia ko kitautolu ena. Feʻunga tonu ena ko e ʻōfisi ia ko ena ʻo e MIA, ʻo e MIA ena. Ministry of Internal Affairs, Vahefonua. Fanongo atu kau ʻi he meʻa ki he taimi ni ki he, ʻa e Sea ʻo e Fale Alea, Honourable Fakafanua. Lolotonga atu mo Lopeti Heimuli Junior, ʻa ia ʻoku ʻi muʻa ʻi he funga vaka ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa e MOI, Ministry of Infrastructure. Ka ʻi he taimi ni ʻoku kei ʻi ʻolunga pē ʻa ʻEne ʻAfio. Ko e tuʻu foki ʻa e fale ko eni, ʻa e mei tahi, mei tahi, ʻoku sitepu ʻe ua, ʻa ia ʻa e te kaka hake ko ia ki ʻolunga, sitepu ʻe tolu. Taupotu ia ki he tafaʻaki ko ia ki he falekai ko ia ʻo e Sam Restaurant. ʻOku ʻi ai sitepu ai ka ʻoku sīpinga ko ia spiral. Pea ʻi loto leva ʻoku ʻi ai ʻa e sitepu ʻe ua. ʻA ia ko e kaka hake ia mei tahi, kapau ko e te fie hifo ki he ngaahi ʻōfisi ko ia ʻi lalo ange mei hala, mei hala puleʻanga, ʻoku toe ʻi ai pē mo e sitepu ke te hifo hifo ki ai. Ko e fakafofonga taha ko ia ʻa e fale ko eni kapau te te lava mai ʻi he poʻuli, tava ko eni ki tai, kapau ʻoku ulo kātoa e ngaahi maama ko ia ʻi he ngaahi ʻōfisi kotoa. ʻA ia ko e te vakai ko ē mei tahi, hangē ko ē ha tau ko ē ha fuʻu meili, ha fuʻu meili sitima, ʻa e ulo ko eni ʻa e funga lelea he taimi poʻuli, tava ko ia ki tahi. Ko e fakatokangaʻi atu ʻa e sōtia ʻi he kei funga vaka ʻuluaki pē. Kau ngāue eni ʻa e MIA, ʻa e MOI, no ʻosi maau ka. Hāʻele mai ki he ʻōfisi ko eni ʻo e MOI. ʻOsi maau pea ʻo feʻiloaki ki ai ʻa Lopeti CEO, Lopeti Heimuli Junior. Fefolofola he taimi ni mo ʻEne ʻAfio. Pea ko ena, ko ʻEne ʻAfio ena, ʻoku ne hāʻele atu ki loto. Lava lelei. ʻOi. Sitepu ko ē ne ʻuluaki hāʻele hake ai ki ʻolunga, mo e sitepu ko eni ne hāʻele hifo ai ki lalo. Naʻa ko eni ke ne hāʻele atu ki he ʻōfisi foʻou ko ia ʻo e Leipa, Ministry of Trade and Economic Development, ʻosi maau kātoa pē ia Sandra, pehē foki kia Lolina, Lolina Tong. ʻA e Leipa, ʻa ʻOnopō Moeaki Tatafu. Ko eni ʻoku ʻi tuʻa pē ʻa e Kāsen. ʻA e foki ʻa Fatofi Pilakepa. Kau fefine ni ko Kafu Tapu Eluelu Tei, ʻEtita Fenukitau, pehē kia Moʻunga Malapihele, pea mo Luseane Tapu Eluelu. Ko Faifekau Tevita Tapu Eluelu, ko e faifekau ia e fāmili. Lava mai foki ʻa e fakafofonga ko ia Finilani pea mo Sēpeni, ʻa ʻAmelia Helu, ko e Minisitā Moʻui. ʻAmelia Tupulotu. Hifo, hifo ʻa, ko e foʻi ngāue lahi e foʻi kaka hake ko ia ʻa e CEO ki he funga vaka ʻuluaki, Lopeti Heimuli, pea mo ʻene kau ngāue, Lita, nau teunga taha kātoa. Kau ngāue ko ia ʻa e MOI. Ko e Minisitā Moʻui eni ʻoku kau ʻi he māfana he taimi ni, ʻAmelia Tupulotu. Langa e manatu ki he kau fefine. Mileti Hafamango Helu, pehē foki kia Katea Puliʻuvea. ʻIo, fakaʻofoʻofa e fehuʻi. Otto Drinks and Vavaʻu Limited. Fakamālō ai pē kia Lose mei Nuʻusila, Lose Hale Vete, Lose Seli. Pea mo e faingamālie, ko e faingamālie ʻi he meʻa kotoa ka lava ke ʻinasi ʻa e kāinga fāmili mo māmani fuli pē ʻi he fuʻu kātoanga fiefia ko ia ʻaho ni, fau atu mei Lolo Halaevalu, Funga Lelea Business Complex. Pōlotu kau fonua, paunga. Kau ʻi he kau fefine ko ia ʻo Māfana mo Fakataupasi. Ko e taimi ni ko Lady Fakatulolo ena, ʻAsenate Fakatulolo, pehē kia ʻAfu Tei pea mo e Minisitā Moʻui, ʻAmelia, ko e ʻEne ʻAfio, lava ʻEne ʻAfio ki he ʻōfisi ʻo e Leipa. ʻA ia ko e MIA eni, ʻōfisi eni ʻo e MIA. Ena kuo ne hāʻele atu ki loto ʻi he ʻōfisi ko ia ʻo e MIA, Falafonua eni. Ko ena ko e kau kaveinga ʻa e MIA, ʻEleni Fatika Tuʻi. Nautolu ia mo hono talitali fiefia ko ia, pehē foki kia Malia. Fakamolemole atu, fakamolemole atu ki he matanga, lolotonga ʻafio ʻa Tupou ki he fale. Kole atu pē kau fakalāngilangi, pea ne maau pē pea mou meʻa atu, mou meʻa anga, ka toki hāʻele mai ʻa Tupou. Fai pē fiefia mo e māfana, ko e hili pē ko eni, mou Ko ia lava ʻa e kau ai pea mo e Lulutai. Mālō. ʻŌfisi Lulutai. Ko ia, ko e lave lelei ia ʻa e hāʻele atu ʻa ʻEne ʻAfio, ʻafio ʻi he ngaahi ʻōfisi ʻa eni ʻoku nau ngāueʻaki ko eni ʻa e Funga Lelea Business Complex. Hāʻele mai ki hono ʻafioʻanga. Mālō ʻaupito, kuo hā e lea ʻe Tupou Tuʻi Vavaʻu, ʻo ʻafio ki he ngāue mātuʻa Vavaʻu. Taimi ni ko e ngaʻunu mai e kau langituʻa ki he tauʻolunga fakameʻite fakahoko, kau tā meʻa eni ʻa e Palamata Kilikili Tefua. Kau minisitā, minisitā meitaki. Ko e talanoa mālie. Poasi Tei, minisitā ako, Huʻakavameiliku. ʻA e kiʻi motuʻa ko Neil Carson. Ka mo e talanoa he hisitōlia. Naʻe folau mai ʻa Tukuʻaho ki he fatafata māfana. Ka naʻe feinga e tau Vavaʻu ke lapasi ʻa Tukuʻaho ke fakapoongi. Taimi ʻo ʻUlukālala. Pea pehē, te siʻi hola ʻa Tukuʻaho ki Feletoa, ki Fatungakoa. Pea hola atu ki ai kuo ʻalu atu pē kau kumi, mo e kau tuli. Pea toe hola ʻa Tukuʻaho kia Maka ʻi Taoa. Pea aʻu atu e kau talafekau ʻa ʻUlukālala. Pea naʻe tuli mai. Nau ō mai kia ʻUlukālala. Pea toe fekau ke nau foki ʻo ʻomai ʻa Tukuʻaho. Ka ko e tali naʻe fai mei Namukuango, mei Siakokafoa. Talatau mai ʻa Makataoa kia ʻUlukālala. Ko e lea naʻe fai mai, mou tala kia ʻUlukālala, kei taoa pē ʻa e fale. Taha ia e ngaahi talanoa mālie. Taha ia e ngaahi talanoa mālie. Hisitōlia moʻoni. Hisitōlia moʻoni. Pea ko eni kuo nau he Pea ko eni kuo nau he taloni. Ko e fanga mokopuna ia. Ko e talanoa ia ki he fāmili ni. Ko e fakameʻite ʻoku tau hoko atu ki ai. Ko e mokopuna ʻo Lolo pea mo ʻElesa Senifa. Ko Simulata Taumoepeau. ʻOku ou kole atu, ʻoku ʻi ai e kau tulāfale. ʻOku ou kole atu, ʻoku ʻi ai e kau tulāfale. Kuo ʻafio ʻa Tupou. Kuo ʻafio ʻa Tupou. Toketā Mōsese Taumoepeau. Toketā Mōsese Taumoepeau. ʻOto Senifa, ʻAlani Taumoepeau. ʻAlani Taumoepeau. Kā Senifa Junior, Salesi Taumoepeau, Frederick Senifa. Mou fakaofiofi mai ke mou tulāfale ke fakameʻite ki he hau. Mālō ʻaupito. Tui fakanoa ena kau tulafale ena. Ko ena kau he kau fakapale. Minisitā ko ena ʻo e Fakalotofonua. Mātauhui. Kei lāvaki ena kau tulafale. ʻIo, kau hiva ia, kamata ia Kilikilitefua ko Ashley. Ashley Kauaka pehē kia Lisitoni Alapihi pea mo e kau tā meʻa ia, ko e kau langituʻa ia, talu ko eni fakahoko ʻe Simulata Taumoepeau. Naʻe nofo fāʻelika ki ai ʻa fē ʻe Haʻele he Tuʻi Vavaʻu. Ko e kiʻi ngāue eni kuo lava. Pea ʻoku fiefia louʻakau e fatafata māfana. Tuku muʻa ʻa e faingamālie ko eni ki he talēkita ʻo e kautaha ni, Kaseni, ke ne fai ʻa e fakamālō fakalūkufua ki he tokoni pea mo e ngāue kuo fai. Kae ʻamu ange Haʻele he Tuʻi Vavaʻu ʻa e kiʻi ngāue ko eni mo hono fakaʻaho. Mālō ʻaupito. Tapu, ki ho tō mafimafi, feituʻu kotoa pē, feituʻu kotoa pē. Tapu ki he Hau ʻo e fonua, tapu ki he Hau ʻo e Tuʻi ʻo Tonga, Kingi Tupou Ono. Tapu ki he Kuini ʻofeina ʻo Tonga, Kuini Nanasipauʻu Mohaʻa ʻOheofa. Tapu ki he ʻEiki Palēmia, tapu ki he ʻEiki Sea ʻo e Fale Alea, Lord Fakafanua. Tapu ki he houʻeiki Minisitā ʻo e Kapineti. Tapu ki he houʻeiki nōpele ʻo ʻEne ʻAfio, kae ʻumaʻā kau fakafofonga Fale Alea. Tapu ki he Kōvana Vavaʻu, Lord Fakalūkufua. ʻOku ou kole atu ki he ʻOtua mo Taʻataʻa ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu kotoa pē, kae tuku mai e faingamālie ke fakahoko atu ʻa e leʻo fakamālō. ʻE Hoʻo ʻAfio, ʻoku mau ongoʻi langilangiʻia mo e haka he langi kuo tau mo e fiefia lahi ʻi hoʻo finangalo lelei ke ke hāʻelea ʻa e vai ko Lelea mo e fufā ko Fiemeʻa, ke fakaola ʻa e kiʻi ngāue masiva ni. ʻE Hoʻo ʻAfio, ʻoku ou fakafofongaʻi atu ʻa e kautaha OG Sand Vavaʻu Limited ʻa e fakamālō loto houngaʻia moʻoni ʻi ho finangalo lelei ke huufi ʻa e Fungalelea Business Complex ʻi he ʻaho ni. Ko e ʻuli mo e efu au, mo e efu au ke ke tā moloki. ʻOatu e fakamālō ki he ʻEiki Kōvana Vavaʻu, Lord Fakatulolo, ʻi he tokoni pea pehē ki he ngaahi fakahinohino ke tokoni ki he ngāue ni. Fakamālō heni ki he Siasi Uēsiliana ʻo Niuafoʻou, ki he Faifekau Sea, Tuʻipulotu Faletau, kae pehē ki he Faifekau Pule, Liuaki Fungalei, mo e kāingalotu kotoa, ʻi he tokoni mo e hūfia ʻemou fakahoko mai maʻa e ngāue. Pea pehē fakamālō ki he Vika Fakaʻepisikopō, Pātele ʻElekisio Fifita, ʻo e Siasi Katolika, mo e kāingalotu ʻi he feohi mo e fepoupouaki. ʻOatu e fakamālō kia Lord Maʻafu ʻi heʻene tuku mai ʻa e lisi foʻou ki he taʻu ʻe 70, pea mo e tuʻutuʻuni ka ʻi ai ha taimi kuo ʻosi ai e langa, pea te u fakakaukauʻi leva ke ʻoatu ha lisi taʻu 99. Fakamālō ki he Sea ʻo e Pangikē Langa Fakalakalaka ʻa Tonga, Lord Matoto, kau talēkita, kae pehē ki he Pule Lahi Lita Kami, Seini mo Pesi, ʻi hoʻomou loto ke tuku mai ha paʻanga ke fakahoko ʻa e langa fakalakalaka ko eni maʻa Vavaʻu. ʻOku ʻoatu e fakamālō ki he ʻākiteke ʻo e project, Lisiate Sai Tupou, Quality Design Limited, ki he tā ʻo e mape ngāue. ʻOatu e fakamālō kia Pita Moala, ko e civil engineer ʻo Kolomotuʻa, ki he ngāue fakaʻenisinia sivile ʻi he fale ni. ʻOatu e fakamālō lahi heni ki he tufunga pule kia Lolo Pau, kae pehē kia Sakeasi Kolope, ʻetau ngāue mai talu mei he kamata ʻo e langa ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Fakamālō ki he tufunga ko Sālesi Lelenoa mo ʻene kau ngāue. Fakamālō ki he tufunga ko Sione Toetuʻu mo ʻene kau ngāue, he ngāue fakamātoato mo lelei ʻo tau aʻusia ai ʻa e ngāue ʻo e ʻaho ni. ʻOatu e fakamālō lahi heni kia Penivea, ki he kautaha Aotearoa Tonga Forest Product Limited, ʻi hono fahi mai ha papa fefeka, pea faitoʻo, pea ʻomai ke ngāueʻaki ʻi he langa ko eni. Ko e peseti ʻe 99 ʻo e papa kotoa ʻi heni naʻe ngāueʻaki he fale, ko e fahi mai mei ʻEua. Fakamālō kia ʻAlipate Guttenbeil, kae pehē kia Hāmani Guttenbeil ʻi he fengāueʻaki lelei kuo tau fakahoko. ʻOatu e fakamālō lahi ʻi he kautaha Veisiale Construction kia Sinali Hansen, naʻa ne langa ʻa e retaining wall ke maluʻi ʻa e hala puleʻanga. Fakamālō kia Tavake Heft mo ʻene kautaha Hesco Electric Service, naʻa nau fakahoko ʻa e fakauaea ʻuhila kotoa mo e tau ʻa e ʻuhila ʻo e fale. Fakamālō kia Teti Puloka ʻi he fengāueʻaki ʻū meʻangāue ne fakahoko mai he taʻu ʻe taha kuo hili. Fakamālō ki he kautaha palama ʻa Tuʻulau Moʻunga ʻo e RLF Plumbing Service, ko kinautolu naʻa nau fakahoko ʻa e ngāue fakapalama kotoa. Fakamālō kia ʻIsileli Tupou ʻo e Pacific Timber, ʻi he koloa langa naʻe hū mai mei ai. Fakamālō kia Aunty Seini mo ʻene kau lotu hūfia, ʻi he hūfia kuo fai mai maʻa e ngāue ni. Fakamālō ki he ongo talēkita ʻo e kautaha, Tana Sanf Taumoepeau, kae pehē kia William Sanf, ʻi hoʻomou poupou, ʻi he poupou kotoa kuo mou tuku mai ke fai ʻa e ngāue ni. Fakamālō kia Lōpeti ʻElevisi mo Tenisi Samko, mo e kau ʻenisinia meʻalele, he tauhi mai ʻa e ngaahi meʻalele ke kei moʻui ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Fakamālō ki he Vavaʻu kotoa pē ʻi he lea ʻofa mo e fofonga ʻofa kuo mou tuku mai ko e poupou ki he ngāue ko eni. ʻOatu e fakamālō ki he kaungā pisinisi, kae pehē ki he maheni, kaungāmeʻa, tuku hoʻomou ngāue mahuʻinga ʻi Tonga, kae lava ke mou lele mai ke tau kau fakataha ʻi he ngāue ʻo e ʻaho ni. ʻOku ou fakamolemole atu, kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku tonu ke fakamālō ia heni, ʻoku ou hūfanga he loto. Mālō. Ia, ʻo e Fungalelea Business Complex. Ko e ʻaho ē, mo hono hisitōlia. Langi maʻa, pea langi lelei e ʻaho. Pea ko e ʻaho ni Vavaʻu. ʻOku mau fakafofonga atu e fakamālō. Pea ʻoku ou fakamālō atu ki he tehina ko eni, pea mo ʻene tau ʻaʻalo ʻoku fai, pea ʻoku kakato ʻa e houa ni. Ka ko e ʻuli mo e efu pē au ke tāmoloki. Mālō ʻaupito. Tau hoko atu ki he kau hiva ʻa e Siasi Katolika Loma, ko e Faitangane. Mālō. Ko eni, ʻuhinga ko e ʻapi ko fanga ko ka hoko ʻa pē ki he Nasaleti. Ka ko e hiva ia ʻa e faihiva ko ʻEka Haaka. maasi hake ʻa e kau fefine ʻe taki tau ai ʻa Luseane Tapueluelu. He ko e fasi maasi foki e keno poki ʻa eni ʻe fai Tangane. Fai Tangane, Siasi Katolika Loma. Ko ʻetau fakaʻapaʻapa, faihiva ko Edgar Hart, kiʻi holomua atu ʻa Naʻe pehē foki ko Lualala ʻe meʻa, kiʻi holomua atu ʻa Lualala. Ka te lau pē naʻe ʻuluaki tō e ʻofa ia ʻi Neiafu. Tohi noa ia e kau misinale. Pea toki ʻalu e ʻofa tō ʻi ʻUtui. Pea hao ai e ʻaho ia ʻi heni ʻa Tupou. Pea ʻai fakamālō mo e fakafetaʻi. Leveleva he ka mau tatau atu e fatafata māfana. Faifekau sea eni ʻo Vavaʻu Lahi. Faletau, ʻIsa, Moala Lahi. Mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Kei ʻa Tupou ko hono ono. Mo e ngāue kuo tāpuaki mo kitautolu pea fai pē ʻo tangata. ʻĒmeni. ʻAi lea ia ki he Palasi Fakatongo. ʻAi ha fakaʻapaʻapa ʻe tolu maʻa e Tuʻi Vavaʻu. ʻAi ke ongo ki Haʻapai, ongo ki Tonga ʻEiki. Ke tau ʻalu fakataha. Hipi hipi! Hipi hipi! Hipi hipi! Mālō Vavaʻu. ʻIo, fokololo ia, taimi folau. ʻAi hau ia ʻa Poutele Tuihalamaka mo e angi ʻo e three cheers ko ia ki heʻene ʻafio liuaki atu ki he Palasi Fakatongo, Aide-de-camp ko Samuela Veikune, pehē foki kia Ka Sen, pea mo e Fakamāvae, pea mo e Tama Tuʻi, kae liu atu ko ia ki he Palasi, pehē foki kia ʻAna hono hoa, ʻAna Sen, ko ʻUtana Taumoepeau. Pea mo e lave lelei, ʻoatu foki e fakamālō heni, kātoanga ʻaho ni kia Rose, kia Rose Sen, tokoni mai ko ia ki he Broadcom Broadcasting, Letiō 87.5 FM, ke fakamafola e kātoanga, lea pea mo e ʻata ki māmani fuli pē. Fakamālō ki he Tonga Mission Kenipela, Losiane Luani, Paula Moimoi Lātū, Suliani Lake, mo e Tonga Vision ko ia mei Brisbane, ke pehē ki he kau fefine, nau fanongo mai, Heuifanga Tupou Taufa, pehē kia Mele Ngauamo, kae ʻumaʻā foki e hoa ʻo e faifekau kia Siale Molitika, pea mo e kau fefine kia, pehē foki kia moutolu kia ʻAilini Niumataivalu, pehē kia Luisa Santos Fotuika, mo moutolu kotoa e kau fefine ko ena, mou meʻa mai ko ena. mei he Brisbane, Australia, pea kia kinautolu ko ia ki Pilitānia, kia Honourable Fane Tupou Vavaʻu, Lady Fane Tupou Vavaʻu, Tuʻivakano, pehē foki kia Kiu, kia moutolu kātoa, Lady Robin Tuʻivakano, ko eni kau fefine ena ʻoku nau tauʻolunga pea mo māfana ʻi he ʻamanaki ke mavahe atu ko ia ʻa e kau fāfe, ka ʻoku ʻi ai foki ʻa e teuteu ʻa kā pea mo kinautolu ko ia ʻa e kau ngāue ki he talitali pē fakamomoko, ka kiʻi fakamomoko māmā pē kia kinautolu ko ia ʻoku nau lava mai e kau fāfe. Hangē ko ia mou meʻa mai, tokolahi ʻaupito e kau folau mai mei Tonga, kau fakataha mo e kāinga ko eni ʻi Vavaʻu Lahi. Ko ena kei hokohoko mai pē māfana.